Мәселен, кәкаду деген өте кекшіл құс. Ренжітіп қойсам бітті. Өмір бойы ұмытпайды соны. Мына кәкаду бұрын шақырғанымда жаныма жетіп келетін. Қазір мүлдем жоламайды. Сұр жақыға көп көңіл бөлгенім үшін ренжіп жүрмаған. Қалаға көрме келсе, қуанып қаламыз, өйткені бізде экзотикалық құстар өте аз. Тоты құстар облыстық биологиялық, экологиялық орталықтарда ғана бар. Балалар көбіне сонда барады. Жан-жануарлар әлемімен танысу ойын баласының дүниетанымын кеңейтуге зор ықпал етеді.